Saudara, akibat hujan disertai angin kencang di Kota Padang, peristiwa ini menumbangkan pohon di 4 titik. Selain menimpa rumah, pohon ini tumbang dan menghambat akses jalan warga. Bahkan ada salah satu pohon yang tumbang menimpa trafo listrik sehingga menyebabkan listrik padam. Dan untuk mempercepat pembersihan material pohon yang tumbang, BPBD Kota Padang ini menurunkan 4 regu ke lapangan.